nos ponemos donde queremos que empiece la cámara. Yo quiero que empiece aquí, por aquí más o menos. Yo creo que así está bien. Vosotros podéis ponerlo como queráis. Vais al fotograma 0, ahí, y ponéis la cámara. Ahora sí, la ponéis dentro del nulo y en el escenario, en objeto, ponéis la cámara, la arrastráis hasta aquí y cuando ponga la cámara lo soltáis y ya. Y aquí fijamos los fotogramas. Bueno, no, le damos a control y aquí le dais al puntito este y ahí lo señaláis. Luego, pues yo creo que sea hasta el 160, está bien. Ahí. Y ahora fijamos otra vez fotograma clave. Ahí. Ahora, para animarlo, le damos aquí y lo vamos moviendo hasta donde queremos que se mueva, donde queremos que llegue. Yo quiero que se mueva hasta aquí, hasta aquí y ya está, lo quitamos y se ve que se va moviendo. Como se pone sonido no me vais a oír, así que dejo que lo veáis vosotros. Y ya está todo. A lo mejor se ha escuchado un poco mal la canción, pero porque como estoy grabando no va demasiado rápido. Ahora vamos al 161, uno más. 100 del que habíamos puesto. No. 161, ahí. Y ahora quiero que empiece por aquí. Bueno, quitamos la cámara. Vamos aquí a limpiar. Y tenemos esto. Le damos aquí para que se quite la cámara. Si es ahí es para que os ponga lo que está viendo la cámara. Y yo quiero que empiece más o menos por aquí, por arriba. A ver, más o menos así. Si queréis un poquito más lejos, sí, un poquito más por aquí. Y aquí añadís una nueva cámara. La metéis dentro del nulo como siempre. Y dais aquí para que es lo que esté viendo. Y lo metéis dentro del escenario. Importante. Y le damos lo señalamos, el fotograma clave. Y por ejemplo yo creo que durará hasta el 360. Pues le damos hasta el 360 y volvemos a fijar el fotograma. Ahora para animarlo otra vez lo mismo. Le damos aquí. Yo quiero que baje, que vaya bajando. Que vaya bajando. Y que se acerque un poquito así. Bueno, no tanto, no quiero que se acerque tanto. Un poquito más arriba. Ahí. Y ya está. Lo quitamos. Ahora vamos a ver cómo ha quedado. Bueno, se oye mal, pero porque estoy grabando, si no se vería bien. Ahora vamos a poner la última animación y vamos al 361, como siempre. Y yo creo que se vea bastante más lejos, no tanto, más o menos por aquí. Sí, más o menos, quizás un poquito, hasta un poquito más lejos. Yo creo que así está bien. A lo mejor hasta incluso un poquito más lejos. Así. Y igual, añadimos una cámara. No dos, una.
y la metemos dentro del nulo. Para si se os queda una cámara y queréis poner otra, simplemente le dais aquí a limpiar y ya podéis poner esta. La metemos dentro del escenario y fijamos fotogramas claves hasta el final. 500. Ahí. Y volvemos a fijar fotograma clave. Y aquí igual, si queréis animarlo y me apetece animarlo así un poquito más para acá, y así, y ya está. Y ahora esto es como quedaría. Como siempre se va a oír mal porque estoy grabando. Y a ver. Ahora vamos a añadir otro efecto de sonido. Vamos aquí y a círculo. En este círculo vamos a poner aquí coordenadas y vamos a poner aquí. No, pues no, es aquí. Siempre me equivoco. 90 y aquí 0. Luego en objeto radio vamos a poner 400. Ahí se hace más grande. Ahora vamos a añadir un cubo, solo uno. Y en este vamos a poner aquí 40 y aquí 10. No, 1000 no. 10. Ahí 10. Ahora vamos a Mograph y objeto clonar y metemos el cubo dentro del objeto clonar. Nos queda así. Nos queda clonado el objeto, como la propia palabra dice, se clona el objeto. Y ahora vamos a dar a la spline, objeto clonar, efectos. Vamos a meter esta, objeto clonar, efectos, meter esta spline dentro del objeto clonar, en los efectos. Ahora en la spline cogemos el círculo y lo ponemos así y nos salen 3 de estas para que os vean mejor. 1, 2 y 3. Y ahora si queréis que haya más, vais a objeto clonar, objeto y ponéis la cantidad que queráis. Yo voy a poner 46. Y ahora en el objeto clonar otra vez a efectos y donde teníamos el efecto de sonido también lo metemos aquí, ¿vale? Y ahora ahora vamos a ver dónde estaba esto. A sonido, parámetros, modo de color, activar. Y ahora vamos a efecto, más para abajo, y aquí si veis que podemos poner los colores que queramos. Yo voy a poner aquí un azul por ejemplo, y más para acá damos doble clic y aquí un verde. Ahora más para acá voy a poner un amarillo, así, un amarillo, más amarillo, y aquí un rojo. A ver, joder, los de abajo como gritan. Y ahora lo ponemos así. Ahora vamos a alinear el sonido el efecto de sonido. No, en este no. Aquí le damos, cogemos el nulo y le damos aquí para cogerlo todo y lo movemos, y cuando veamos que está al lado de la palabra ya lo dejamos así.